Abalimi b'ekimeri y'echae bakwire echae yabo ase factory ya Sang'anyi ense y'etundubari ya Isinta meyo bunge ya North Mugirango nigo batwarire egeikaro gy'okobwatuka amagani abo gati yabo ng'amona okobutwa kw'omonyakerogo bw'etundubari okoboko kwa majani amabe oboibi bw'echae yo emete negati ye binde nigekerekyo yokorigekero kyo seneta me county ya Nyamira Jeremiah Migosi abwatoka chiratire cyo gupima echae ilikorenga ose echae bakonya mbuye korengwa neratire ye factory yo muri kito Steven Nyariki Mbunde na robot yorwe amaburi y'amatindi nigagendere ko bakagosegetwa ase tundubari ya Isinta yo gotoka ense ya factory ya Sang'anyi imeye bunge ya North Mugirango imeye county ya Nyamira ase mambia rero abarimi bagendera nege ikaro ikikyaro bereti wene factory ya Sang'anyi ase korenda bateni be factory ibataikira naroro kati abiri abarimi babekire bose yonamona okobona ase factory ya Sang'anyi kwabatereria bayagwa machani ase korengana baro bagota machani itekiranetiye kabere naseki bakuboturwa chikiro chechae gatatu nigo bakuboria chibesa cyumugondo moyoyi nabo igemeteyo korengana baro bagote bayahonetiwe gati yebinte binge babeka tene ni maisomarore ase omoyego ibo korekana ase tundubari ya Isinta etoko na kitata wa sabana majani atano ne kianga motumbu na kitoko reta taka tore ne ndakira to na abasada bakwete atoe sukari wanu na majani ako to na tira kire nyomba musuka tore tore bumbi ko kenkabe nati tuakani rapi omoje yo baseke tundu bali batiko kana ni Sang'anyi ndo to tora amatabere ne nkoro majani ya igarama ya toma kana toma majani utabeke no tingo yana kiari vile tulikubaliana sisi sote tulikupika pleti ya majani yetu kupea hao wapea sisi pesa kwanza hao namna gani thank you shilingi 2 kubwatikana no gotenerwa kumonyakerogo bw'etundubari ya Isinta nabaigase basiekererwa kutanyora umuriro westima oyubare gokorra umuyiga nigekerekyo borokyo bororo no kugechwo konene enatara tukwe koba 23 nantanga rarongo tanarenga namanya goterwa musamarya yamonga yakubire nkija kubera omosyo yo gosieke tundubari no omosyo Masia, hoy no más yo sé que tú no vas a ir. Era más candaria. Hoy no más yo sé que tú no vas a ir. Tú no vas a ir nada, ni te con un solo más para caigo. Paso ira con todo y verá. Ekerekyo asomo yego yo koriye kerokyo baseneta se county ya Nyamira Jeremiah Migosi ekerekyo abasira neratiri iyo barache kobeka barenga echae nakoyerengania neratiri factory nyore chiko igwanana erio bagendera gopima mnenjira ya moyo gokenania oboibi bw'echae nainde nare tera tiriga ntu atebanga kore totirira tiri ngayero chaga ndetera tirieri era tingo yera tore akumuri gari umukarani tobeke yemo gaiga umukarani abeke ekiro ya yegari na itotobekera tiri itoga era tiri ya itobe bataba chikiro 10 atebi mundu yako chikiro 10 monya gukwana nena mangana mange onya kabwate kenda tagete tigai chegari osande kotini achikobori ingi yakogera uta uchikiro cha 10 era tiri inere gaiga naendere digital ekero kubeka gari yakosoma chikiro ero yoko monyene ekerekyo Migosi nigatebire ng'a nabegete nabo cio gwikigambero erio korigereria na korotota ridendie factory ya Sang'anyi rio korengana nera atebire ikire chishiringi bilioni ya mono gutainye Sang'anyi unatoko na boni gebwate roni ya 1.4 billion ekero korigereria gari getonkeyo kiagachire kia 1.4 billion tobegete case kotini nyasaga gotwanjira next month go bwatore case geri igekerekyo Migosi atebire ng'ana chigoika bosi gwikigambero erio koigambia factory ya Sang'anyi igoro yokobutora chikiro echo bagoteba no kobutora chikiro chyo korusia mache ase chae twakwana mang'ana amuisi ya content
boniga ngobeka ndeke skotini ase ng'encho echayega tebwati moisi chende yonso goikaboneka obotini bwa factory ya Sang'anyi mboraro ropoti ronderwa nsigo chibitaseni byoborari igoro yayo babeire bakoboriwa n'enjira yemo yo kwegerera omurimi gw'ekemeri echaye anene mono bari bakoira ase factory ya Sang'anyi korwa ase etundubari eyaiga igotoka ase omochi wa Isinta ime yewadi yaitibo ime bunge ya North Mugirango ime county ya Nyamira ingo reporter ya Nsoko TV rietera Nyariki Steven Embunde